Shaloi, si hkrung si htan hte katsan ga gaw dai awn nawng hta jahkrat bang kau ai hkrum ma ai. Dai awn nawng gaw lahkawng lang na si ai rai nga ai. Asak laika hta mying n lawm ai wa kadai mung, dai awn nawng hta jahkrat bang kau ai hkrum na rai ga ai. Ya na shingran laika wa na le i, myit e tsun ai. Ya anhte asak laika hta kamsham ai majaw lawm chyalu re yaw. Dai majaw, dai asak laika kaw na anhte mying hpe hkum hpyet gaw, mungkan na yubak hte sha gaw, i, dai hpe chyip rai kau da ga ngu ai. Dai majaw, nambat ya gaw masum, lam masum lawm ai, ngarai mung de sang na, Yesu Hkristu hpe hkye la madu hku na n hkap la ai ni a nga shara re. Tita chyalu sha re ai dai ni gaw, oh, wora lira ngu na ba ma dwi hka taw law mari na, nambat langai Yesu hpe n hkap la ni shara re. Awn hte kan grung ai shara re, nambat lahkawng. Myit e tsun ai nawng hta e, ya ndai hpe anhte yu wa na re. Nambat masum hta zingri zingrat, tsinyam tsindam nna, sin tak dik ai shara re. Nang gaw yin manu ga an twa, chik hkye ra na shara, ye wat wa, uji ukam she, ugrit ukam, manu ga wa ugrit grit ra na shara re. Wa ugrit grit ai gaw, n tang kam sharang wa, wa ugrit, ya anhte daram gaw kadai mung rai shi le ye. Kalang lang anhte woi hkan ni ba naw hka li bu yang, naw hka li bu wa yang, wa hpe ugrit wa, dai gaw asun sung naw na chye, ya n kau ya malap taw na re lu. Ngai gaw katut sha ga, gwi nin drip ni hte, kwati drama ni gai sha kau ra sai le, i woi hkan ni. Nu woi hka li rawt bu bu wa jang nang, wa, wa grit hte grit i manuk ga shadrang n jin. Ai hte asa bawng teng tau gade chi taw na ngai dang je. Dang e hku te hta na ga, n kamsham ai ni a shara re, dai shara hpe. Dai majaw, dai hpe gaw anhte kadai ma choice galaw la na ma gaw, n shadu ai, dai gaw anhte Baptist ni hkam la lam re. Shi kru. Hkying 4.